Hringnun khawvela hin thuhril thiem tak takhai mi var a ni em em kher naw a. Ṭawngkam hmang tlum nazawng hi mi lungril ṭha an ni tina a ni chuong nawh. I kut cheltu nazawng kha a hmangaitu che an ni vawng kher naw a nih. Ditsakna inhlantu che tam tak laia khan i sietna dittu khawm an ṭhang ve zing a nih. Ei ta dinga inphal em emtu khawm chu ei nia phut let nei zing bawk an ta. Hmelma langsar nekin hmangaitu der ṭi an um lem a nih. Ezekiel bung 33 chang 31-a. An bau chun nasa takin hmangaina an inlangtir a. Amiruokchu an lungril chun an hlawkna chu an hnawt lem si a. Zinga pilvut ni el thei hi chapo ngai naw rawh. Zan tienga amanih vuoi el thei hi inngaihlu taluo naw rawh. Pen khat ela ruol leia thlusie el thei ei ni leiin tukhawm hmusit ngai naw rawh. Ienga hrat le ropui khawm ni la, i tlan khura chun inti um thei ta naw nih. Unau, inngaitlawm rawh. Sam number 39 chang 3. Lalpa, ka tawpna ding le ka dam chen ding chu iengtin am a na ti min hriettir la, ka derdep zie ka hriet theina dingin. Mi hi an nun a tlawm po le mihai hrietthiemna an hau a, an insukhnuoi po le inzaumna sukpungin an um hlak. Dawtheina an nei po le an hratna a pung a, indikna an nei po le huoisenna inthuomin an um hlak. Mihai hrietthiemna an hau po le mihai ngainatna an pai tam a, hmangaina an hau po le an ropuina a zuol hlak. Mi nuna chau sawisel ding zawng naw la, i nuna khawm sawisel ding a um am tiin zawng hlak rawh. Mi nun i en uluk angin i nun in-en uluk ve la, mi nun i dit uluk angin i nun khawm dit uluk ve rawh. Mi indik nawna chau chingfel tum naw la, indik nawna lai khawm chingfel tum hlak rawh. Mani nun khawm rel fel hlei thei si loin mihai ṭhat nawna lai rel fel i tum chun hrilsietna bak hlaw ngai naw ti nih. Ringum nawna hi thawpal thil leia tlung a ni ngai naw a, ditthlangnain a phur suok a ni deu tak. Chu chun beidongna tlang thim thuk taka a mi ṭhuoi lut hlak a nih. Hmangaina dit tak chun khawlai hmuna khawm a suksiet ngai naw a, a maksan ngai naw bawk a. Hmangaitu lungril chu lawmnain a sip deu zing hlak a. Phatsantu hringnun ruok chu a dam sungin inthiem nawnain a zui zing ta hlak. I hringnuna hlimna tam lem a luong lut theina dingin hmangaina dongtu chau ni tum ngai naw la, hmangaina pe suoktu ni tum lem hlak rawh. Johan thawnkhatna bung 3 chang 14-a, unauhai ei hmangai leiin thina a inthokin ei suok a, hringna a ei lut ta ti ei hriet. Tukhawm a unau hmangaina nei naw taphawt chu thina a la um zing a nih. Mi nazawng i suklawm tum kher naw rawh. An kuoma inthokin lawmna i hlaw vawng kher ngai chuong naw ti nih. Voi tam tak ṭhangpuiin an ta dingin ngir hlak la che khawm, voi khat char thil i thaw pek thei naw kha an lungrila hriet zingna hlaw lem tho tho i tih. Mihai lawmna ni loin Lalpa lawmna zawng hmasa lem la, mihai nuom dan nekin Lalpa nuom dan ngai poimaw hmasa lem la, i ke pen an phet khawmin thlu sawt naw ti nih. Galati bung 1 chang 10-a, an le tuin mihriem am ka thlem a, Pathien, annawleh mihriem am a nih ka suklawm, annawleh mihriem am a nih suklawm ka tum? Mihriem suklawm chau ka ni chun Krista suok ni naw ning a. Hmangaina indik taka inthok chun mani tieng ei lo thi hmang hlak a. Hmangaitu lungrila chun iem a na inhawi ei tina ding ti nekin, ei hmangaihai inhawi ti zawng ding ieng thil am a na ti ngaituo hmasa hlak rawh.